Temaşekerdoxê ma yê erjayî, ma bi xêr dî. Ez no hewte şima rê derheqê raywanîya Aleksandra Tolstoya û Kurdistanî de qesey kena. Lev Tolstoy bêguman tarîxê Rûsya de wayîrê cayêkê girîngî yo. Bitaybetî warê edebîyatî de xeylê eserê muhîmî verdayê. Şer û Aştî, Anna Karenîna, Gandarbîyayîş û sey nînan. Ey wextê xo de dewlete, der yan îdeolojîyê fermî rexne kerdî. Fikrê ci averperest bî. Nî semedî ra derê Rûsya nameyê ey her tim têrîn kerd. Hema zî sinifê ruhbanî yê Rûsya nameyê ey rê rûmet nêdano. Lev Tolstoy 17ê Hezîrana 1884î de şewi Yasnaya Polyana ra vecîya. Yasnaya Polyana Rûsya de girêdayîyê bajarê Tula bî. Qesrê keyeyê Tolstoyan bî. No keye mîyanê keyeyanê arîstokratan de yo. Tolstoy waştêne qesrê xo ra temamî vecîyo. Çenteyê xo girewt û gina rayîr. Key ke rayîr nêmi kerd, ci rê xebere ameye ke kênekeka xo bîya. Yanî domanê ci yê 12yinî bîbî. Lev Tolstoy agêra. Nameyê kêneke Aleksandra Lvovna Tolstaya bî. Nameyê ay bi rastî nameyê emika Tolstoy ra ameyêne. Emika Aleksandra o wext endama mehkemeya împaratorîyî bî. Bitaybetî maya kêneke Sofya waştêne ke kêneka ci sey emika Tolstoyî biba. Nameyê Aleksandra Tolstaya û kil Saşa bî. Mabênê Saşa bi pîyê ci xeylê baş bî. Tolstoy tayî rojaneyanê xo de nuseno ke î pîya wext vîyarenê. Rocêkê pîya şinê û şungan danê arê, roca bîne şinê û gozan danê arê. Key ke Saşa bî pîl, wezîfeyê ci avurîya. Pîyê ci Tolstoyî de sixletîyêka girde estbî. Ey rê hetkarîyî kerdêne. Mîsal, xeylê mektubî ameyêne, înan rê Saşa cewab dayêne. Key ke Saşa Yasnaya Polyana ra vecîyayêne, Tolstoy zaf xemgîn bîyayêne. Ma vacê serra 1910î de seba nêweşîya xo şîbi girava Kirimî. Tolstoyî bê ay zaf rocê xirabî derbaz kerdî. Lev Tolstoy 28ê teşrîna verêna 1910î de Yasnaya Polyana ra bi dizdî vecîya. Cayê ey tena Saşa zanayêne. Saşa zî keye ra vecîyayê û şî Şamardîno de resayî pîyê xo. Uca ra tren reyde pîya şî Astapovo. Tîya de Lev Tolstoy zaf nêweş bî û tren ra ame war. Hewt rojî keyeyê serekê findikehê trene Îvan Ozolunî de mend. Saşa kîşta pîyê xo ra qet nêvecîyay. Lêl ra heta şan eleqedarê Tolstoyî bî. Labelê ay se kerd pîyê xo nêxelesna. Lev Tolstoy 7ê teşrîna peyêna 1910î de dinyaya xo bedilnayê. Mergê pîyê ci Saşa ser o zaf tesîrdar bî. Ey ra tepîya xeylê tena mende. Key ke 1914î de Şerê Dinyayê Yewinî dest pêkerd, cuya ay zî avurîyayê. Ay waştêne sey hemşîreya zerrîwaze tewrê şerî biba. Seba nî wezîfeyî nêweşxaneyê tibî de tayî dersî girewtî. Key ke wextê wezîfeyî amebî, Saşa şî Yasnaya Polyana û xatirê maya xo waşt. Mabênê înan de xeylê qiseykerdişo balkêş vîyart. Saşa kitabê xo yê bi nameyê Kêneke de wîna nusena. Maya mi vat ke ti çira şina şer? Qet ganî nîyo. Pîyê to vera şerî bî, la ti wazena tewrê şerî biba. Mi vat, ez fikrîyena ke eke ey bidîyayêne ez şer de merdimanê nêweş û dirbetinan rê hetkarî kena, o razî bîyayêne. Saşa vecîyayî rayîr û raver resayî Tîflîs. Îta de ci rê amebî vatene ke di rayîrî estê. Rayîro yewin Erzirom, rayîro bîn Erîvan Îdir bî. Xeta Erîvan Îdirî hîna xeternak bî. Saşa rê amebî vatene ke tîya de kurdî rayîran de hêrişan serûber kenê. La Saşa no rayîr bi zerrîwazî weçînit. Grûba Saşa şî Îdir û tîya de bi zorî hemşîrayî kerde. Aşma adara 1915î de grûba Saşa reyna vecîyayî rayîr. Goreyê fermanî grûbe do şêra Karakilîse. Kerwanê deveyan amebî amadekerdene. Saşa waştêne pê golîge şêra. Kurdan û armenîyan ay rê tayî golîgî ardî, la ay î nêecibnay. Bergîrêko sipî yê Saşa estbî. 3 serrî bî. Aye ey ra xeylê hes kerdêne. Kerwan rayîranê xiraban ra derbaz bî û resa Karakilîse. Saşa panoramaya bajarî wîna tasvîr kena. Banê ke mi dî pêro rijîyabî. Heme naxir amebî telefkerdene. Ni nan, ni werd, ni zî seba wesnayîşê çîyêk esto. Kurd û armenîyê ke roniştoxê tîyayî cuya koyî ciwîyenê. Grûba Saşa Karakilîse de zî zêde nêmende. Serekê grûbe T.N. Polnerî fermano wînayên dabî: Şima do şêrê Wan. Rewşe uca de xeylê giran a, zaf nêweşî estê. Her hîrê formê tîfoyî vila bîyayî. Konsolosxaneyê Amerîka de zî nêweşî esta. Bajarî rê hetkarîyê tibî hewcî kena. Goreyê fermanî Saşa û grûba ci şîyî Îdir û bado Erîvan de çîyêko lazim herîna. Dima grûbe ameyê Wan. Tayî çimeyan de yeno nuştene ke no dem 1200 kurdî pêkewtişan ra bi hawayêkê mucîzeyî xelişîyayê û înan konsolosxaneyê Amerîka ra bext waşt. Nî kurdî nêweş bîyî. Seba weşîya înan grûba Saşa ra hetkarî ameyê waştene. La no zanayîş kitabê Saşa de nêno vatene. Tewr tay ma zanenê ke grûbe tena seba kurdan nêameyê Wan. Grûba verî bajarê Wanî de alozîya girde qewimîyabî. Armenî, kurd û tirkî mabênê xo de pêkewtî. Bajar pêro rijîyabî. Na çarçewa de Saşa wîna nusena: Tirkan der û dormeyê kelaya Wanî ya ke koyê berzî ser de bî û tede armenî roniştî bî, girewto. Armenîyan semedê pawitişê kela sey merdimanê kovîyan têkoşîn kerdo. Cinîyan peroc peşew bombayî viraştê û eştê tirkan ser. La armenîyan vera der û dormi girewtişî deyax nêda. Werd qedîya, barit û guleyî ameyî serfkerdene. Eke kosakanê ma înan rê hetkarî nêkerdêne, î teslîmê tirkan bîyayêne. Mabênê wird hetan de pêkewtişê bi gonî qewimîyayî. Zaf merdimî merdî. Cendekê merdeyan ameyî eştene Gola Wanî û poyayî. Goli axuyin bî. Awa goli nêameyêne şuxulnayene û maseyî nêameyêne werdene. Kêneka Tolstoyî Wan de zêde nêmende. Hamnanî uca ra vecîyay û şî cepheyê şerî yê bînî. Qaso ke zanîyeno, serra 1917 de Rûsya de şorişî qewimîyayî. Raver şorişê Sibate, dima şorişê Teşrîna Verêne bîyî. Şorişê verênî de serdestîye destê sinifê burjuwazî de bî. Şorişê diyînî de îqtîdar kewt destê sosyalîstan yan bolşevîkan. Yanî peynîya deysûrê klasî amey. Bado înanê ke şorişê bolşevîkan nêwaşt, şer akerd. Mabênê bolşevîkan û dînamîkanê bînan de 5 serrî şero sivîl qewimîya. Saşa nî şerî de banê xo da dişmenanê bolşevîkan. Goreyê îdîayan Saşa rêxistina bi nameyê Merkezê Taktîkî rê hetkarîyî kerdbî. Serra 1920 de tepişîyay û cezayê zîndanî ya 3 serran dîyayî ci. Saşa manastirê Novospaskî yê Moskova de zîndan de mende. Îta ra Lenîn rê mektubêke nuştbî. Mektub ra tayê nuqteyê muhîmî wîna yê. Lenîno rûmetgiran, na mektub ra verî ez ameya û şîya. Mi vat gelo ez na mektubi şima rê bişirawa? Ez şima ra zaf bawer kena. Bawer kena ke şima do mi fam bikerê. Pîyê min o ke fikrê ey ez zî parî kena, rixmo ke bi hawayêkê akerdeyî hukmatê çarî teşhîr kerdêne, oncîna azad ciwîyayêne. Xora keso ke eleqedarê fikrê mi beno, zaneno ke ez nênimnena ke hetkarê bolşevîzmî nîya. Mi fikrê xo bi hawayêkê akerdeyî mehkeme de vatbî. La ez bincaran vera bolşevîzmî tênêgêraya û ez do bi hawayêkê aktîfî tê megêra. Ez bincaran eleqedarê polîtîka nêbîya û tewrê partîyêke nêbîya. Gelo kamcî heq hukmatê Sovyetkî rê nî îmkanî dano ke mi sey heywanê zîyankarî ci kero zerreyê çar desan û destûr nêdo mi ke ez pê şarî yo ke her çi ra rûmetin o bixebitîya. Gelo di serran verî banê mi de kombîyayîşê ke name û armancê ci ez nêzana qewimîyabî, nîheqî danê? Mi safî tehqîqat zana ke nî roniştişê merkezê taktîkî yê. Vladimir Îlîç, eke ez seba Rûsya zîyankar a, o wext mi bişawê welatê bînî. Eke ez zîyankar a û eke merdimêkî de heqê girewtişê cuya merdimê bînî esto, o wext sey endama zîyankare ya Komara Sovyetan mi ra nê û bikişê. Saşa serra 1921î de baxusus xêrê weştişnameyanê dewijanê Yasnaya Polyana veradîyayê. Dima Saşa xeylê xizmetê Yasnaya Polyana kerd. Bi rastî aye de her tim vera sîstemê sovyetkî nêrazîbîyayîşo girs estbî. Nî semedî ra serra 1929î de Yewîya Sovyetan ra vecîyayî û şî Japonya. Uza ra tepîya bar kerd Amerîka. 1941î de hemwelatîya Amerîka girewte. Dima Saşa vera Yewîya Sovyetan propagandaya xirabi kerde. 1979î de New York de dinyaya xo bedilnaye. Temaşekerdoxê rûmetinî, bernameyê ma no hewte qedîya. Keremê xo ra kanalê ma YouTube rê abone bibê. Qaytê xo bê. Xizir şima de heval bo.